А Сыктывкарын погибнитӧм боечьяслӧн рӧдвужлы сетісны канму наградаяс. На лыдын сержант Олег Чередовлӧн дӧва. Мужичӧй служитіс радиотелефонистӧн да погибнитіс тавося январын. Наградасӧ сетісны сылӧн гӧтыр да нылыслы. Решил в своё время, что своей родине он должен отдать долг. Ну, соответственно, так вот оно и получилось. Тем не менее, мы всё это помним, чтим, очень сильно горды, благодарны и, естественно, мы об этом не забываем. Погибнитӧм боечьясӧс казьтыштісны чӧв олӧмӧн. Мам, гӧтыр да чойяслы наградаяс сетіс Сыктывкарса мэр Владимир Голдин. Ставнас ӧкмыс орден да медаль. Дарья Солопова мамыскӧд локтіс босьтны батьыслысь Повтӧмлунысь орден. Мужичӧй служитіс штурмовӧй отрядын да кыкысь пырӧдчыліс спецоперацияӧ. Я считаю, что он погиб с честью. Два раза ходил, отстаивал нашу родину. Вот. Я очень горжусь им.